Hanesan joven timoroan, sira nunka mais atu lakon sira-nia espíritu atu hatudu talentu ne'ebé sira iha. Ida-ne'e mak Bengkukustik. So, liuhusi segmentu ida-ne'e, espera katak bele inspira joven timoroan sira ne'ebé iha talentu kona-ba múzika. Espera katak imi mós sei dezenvolve imi-nia talentu sira. Di'ak, ita husik hela ita-nia segmentu primeiru, ita sei hakat hodi bá haree hamutuk ita-nia segmentu segundu. Ya, iha segmentu segundu ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk juventude na'in-rua, naran Ori no Zey Moniz. Sira mós lakohi lakon atu hatudu sira-nia múzika. No iha fulan balun liubá, sira konsege rilis sira-nia múzika foun balun. Atu hatene kona-ba múzika ne'ebé sira kria, no sé mak sira, ita sei bá haree hamutuk segmentu tuirmai. Let's check it out. Husik tiha informasaun kona-ba banda Kokustik, ita nafatin ko'alia kona-ba ita-nia joven timoroan sira ne'ebé mak envolve an iha indústria múzika nian. No joven na'in-rua ne'e mak ho naran Ori and Zey Moniz, ne'ebé mak foin lalais ne'e realiza ona sira-nia múzika foun ho títulu Ha'u-nia Imajina. Tuirmai ita bá asiste hamutuk entrevista badak husi Ori and Zey. Kona-ba ezisténsia grupu ne'e, uluk ami pernah la'o hamutuk iha banda ida naran Banda For You, maibé eziste iha 2018. Iha momentu ne'e entaun iha problema uitoan ou fallansu, entaun ami fahe malu tiha. Entaun mai fali 2021 ne'e, ami harii fali grupu ida ho naran Break Peace. I entaun ida-ne'e mós fallansu hotu, komu kolega sira-ne'e ida-idak nia atividade, sibuk hotu ba sira-nia atividade ida, entaun ha'u ho kolega Zey, ami rua koko la'o mesak, ne'e hodi kria duni múzika ida agora daudaun. Grupu ne'e eziste ho ninia inisiativa ida atu dehan katak mai ho kores ne'ebé mak diferente ho genre sira seluk. I depois kria buat foun iha indústria múzika ba iha Timor-Leste ne'e rasik. Tanba ho talentu ne'ebé mak ami iha, i depois ho hanoin kriativu ne'ebé mak ami iha, hakarak halibur malu para kria buat foun iha Timor-Leste. Iha múzika primeiru kan ho nia títulu Tatoli Domin. Jadi hanesan iha momentu ne'ebá, múzika ida-ne'e ha'u mak kria rasik. Momentu ne'ebá ha'u foti inspirasaun ida husi kolega ida. Nia halo parseiru ho mana ida maibé husi Portugal ne'ebá. Entaun momentu ne'ebá sira konsege hala'o relasaun namoradu. Entaun mana ne'e sira komesa to'o, hala'o to'o iha tinan 2, lai tinan 3 ba leten. Entaun mana ne'e foti desizaun atu fila fali ba Portugal. Entaun maun ne'e sente hanesan hadomi loos tiha ona ho mana ne'e. Entaun maun ne'e curhat mai ha'u. Entaun ha'u foti fali nia istória ida-ne'e, ba fali iha múzika Tatoli Domin. Agora ida segundu múzika ida segundu foin daudaun foin release ne'e, ne'e ha'u foti inspirasaun duni husi ha'u-nia an rasik. Quer dizer katak, atu dehan katak ha'u-nia imajinasaun ne'e, ha'u imajina, maibé hanesan ne'e. Ha'u gosta ema ida, maibé atu hasoru diretamente ne'e la iha. Atu hasoru diretamente ne'e la iha. Atu halo komunikasaun ho nia diretamente ne'e la iha. Maibé ha'u halo komunikasaun ho hasoru nia ne'e liuhusi ha'u-nia imajinasaun de'it. Ne'e sempre iha dadeer. Ne'e mak iha ne'ebá ne'e, iha nia ref ne'e, dehan katak, ó hanesan anju ida, mai hafanu ha'u iha dadeer-saan manik ida-ne'e. Ho inisiativa hakarak halai liu ba iha pop alternatif ne'e, ami hakarak kria buat ne'ebé mak foun. Quer dizer, ita haree agora daudaun, kores ne'ebé mak mosu, entaun ita haree katak atu hanesan, buat hotu atu hanesan. Entaun maibé, mai ho pop alternatif ne'e, quer dizer katak ita bele foti dalan alternativa ida bele kria buat foun iha genre ne'e rasik. Mai ami kuandu sei wainhira mai ho ona karakter hanesan ne'e, ami koko hodi lori ami-nia karakter hodi bá oin para ema bele hatene katak, oh, ami-nia karakter loloos no idéntiku mak ida-ne'e. Parte ne'e ami sente kontente i agradese tebes ba viewers sira, no ba maluk sira ne'ebé mak gosta duni múzika ida-ne'e, agradese tebes ba imi. Kona-ba tempu fahe ba hanesan dala ruma ami ensaiu sira-ne'e, dala barak liu ha'u mak ladún be iha tempu liu. Sira seluk, tanba kolega Zé mós, nia mós eskola remata ona, sira seluk mós balu eskola, jadi hanesan sira be, sira tempu ba ensaiu ne'e free, maibé hanesan mai ha'u ladún iha uitoan tanba loroloron ita tenke halo bisnis be, antara ema nia hahán sira-ne'e, entaun be tempu menus liu. Balu mós hanesan mai harii grupu ne'e kan, antes atu mai harii grupu ne'e, sira-nia grupu balu iha tiha ona. Jadi sira-nia atividade balu seluk sira-ne'e iha tiha ona. Entaun atu fahe mai be grupu ne'ebé foin mai harii ne'e, entaun difikuldade. Tanba sira tempu la iha hotu. Depois, iha momentu ne'ebá mós, iha fallansu kona-ba ema ne'ebé hanesan atu mai suporta ami sira-ne'e mós ladún iha. Iha balu mai tiha, depois komu hanesan ladún di'ak uitoan fallansu, entaun fahe malu tiha, entaun ami be araska tebes atu buka ema ne'ebé suporta ami hodi be kontinua ami-nia múzika sira-ne'e ka. Entaun ami esforsu nafatin hodi buka fali kolega sé mak bele atu suporta ami sira-ne'e, entaun mak hetan fali maun Junito, ne'e mak bele suporta ami ba hodi realiza ami-nia múzika Ha'u-nia Imajina. Di'ak, iha ne'e, ha'u sempre suporta se karik ha'u bele. Iha ne'e, maski ha'u koñese kolega Jai ho Ori, maibé hanesan nu'udar kolega de'it. Nu'udar kolega de'it, depois sira mós iha grupu ona, sira iha grupu banda, iha momentu ne'e iha kolega ida mak kaer sira. Maibé karik hanesan iha fallansu uitoan, entaun sira-nia múzika ne'e prodús tiha ona. Maibé sira hakarak loos para atu halo sira-nia video múzika. Maibé tanba iha ne'ebá momentu ne'e ema la iha sponsor másimu ba sira-nia video ida-ne'e, entaun sira mai hato'o ba ha'u, entaun liuhusi ida-ne'e, saida mak ha'u bele halo, saida mak ha'u bele ajuda, entaun ha'u ajuda sira to'o sira-nia múzika ne'e realiza. I ba ha'u hanesan ajuda ema seluk, hanesan mós ajuda ita-nia an rasik. Ha'u sente ida-ne'e. Ba oin karik sira sei iha, sei presiza tebes tulun atu koko halo fali buat seluk, ou múzika seluk, ha'u mós prontu, maibé ha'u la dehan katak dehan buat hotu másimu ha'u, maibé ami sei kolabora, ami sei ajuda malu liuhusi dalan ne'ebé ke iha, ami sei koko halo buat foun no sei iha múzika foun ne'ebé ke ami sei kria no ami sei halo fila fali. Planu ba oin ne'e sei iha tan múzika kultura, maibé ida-ne'e hanesan iha prosesu nia laran, maibé fiar katak múzika ida-ne'e sei bele release iha tinan oin mai. Tanba ita haree ba múzika kultura ida-ne'e, ninia budget mós boot, maibé ita presiza atu prepara halo másimu didi'ak. Mensajen husi ami atu hato'o de'it ba kolega joven sira ne'ebé mak envolve an iha indústria múzika, atu dehan katak hanesan ne'e, koko para ita kolabora hamutuk atu lori buat foun ba iha indústria múzika. No koko para atu lori Timor nia naran hodi sai ba nasaun sira seluk. Ida-ne'e de'it. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba fanátiku sira ne'ebé mak envolve an iha indústria múzika ne'e. Labele ta'uk atu hatudu imi-nia talentu. Karik iha, hatudu. Di'ak, buat ne'ebé mak imi ta'uk sei la lori imi ba susesu nafatin. Ha'u-nia mensajen ba kolega sira ne'ebé inklui an iha mundu arte ninian, nafatin hatudu imi-nia talentu, tanba talentu ne'e sai hanesan grasa ou milagre ba ema ida-idak ne'ebé ke Maromak fó ona mai ita. Iha ne'e ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba liuliu iha parte governu nian, bele kria mós eskola ou kursu kona-ba arte ninian, atu nune'e bele dezenvolve liután ita-nia kolega sira ne'ebé iha talentu kona-ba arte ninian. Sista, Ori NJ mós la haluha hato'o sira-nia apresiasaun ba sponsor sira ne'ebé mak fó ona sira-nia apoiu tomak durante halo sira-nia múzika no videoklip ne'ebé mak fó sai ona ba públiku. No sira mós sente kontente no orgullu tebes ba viewers ne'ebé mak sa'e maka'as husi fans no hadomi-na'in ba múzika sira. Iha prosesu múzika ne'e rasik to'o iha ninia videoklip, iha primeiru ami hala'o recording ba múzika ne'e iha estúdiu Masade Purnawan. I depois ninia aransamen ne'e husi kolega sira ne'ebé mak uluk ami hamutuk, mak hanesan kolega Eliano Eka, ho Bruno, Berna, Zekas, ho Okto. Sira ne'e mak, kolega sira ne'e mak halo ninia aransamen ba múzika ida-ne'e. Iha ne'e hakarak agradese mós ba Azia Lamar ne'ebé suporta ba iha gravasaun nian. No mós ba videographer nian husi Onsut, ami hakarak agradese tanba sira fó ona tempu ba video ida-ne'e, video múzika ida-ne'e. Di'ak, la haluha hato'o agradese mós ba maun Junito Fernandes ne'ebé mak akompaña ami videoklip ne'e to'o remata. Maski iha problema ne'ebé halo sira halai husi grupu ida hodi forma fali grupu seluk, sira nafatin iha espíritu kriativu no inovativu atu bele sai hanesan artista profisionál ida hodi bele anima maluk timoroan sira liuhusi obra ne'ebé mak sira kria. Ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian. Obrigadu i adeus. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. So, thank you so much, Ori no Jay Moniz, ba imi-nia informasaun sira ne'ebé mak brillante tebes, ho imi-nia múzika ne'ebé mak kapás, ho imi ne'ebé mak nunka mais atu lakon imi-nia vontade hodi kria múzika oioin. Espera katak ba oin imi nafatin kria múzika oioin, atu nune'e bele anima ema hotu ne'ebé hadomi múzika. So, ha'u sente segmentu rua ne'e mak taka ita-nia hasoru malu ba ohin loron. Espera katak liuhusi segmentu kona-ba band Kukustik no Ori no Jay Moniz, sista lovers sira bele hetan mós informasaun balun iha ne'ebá, hodi inspira no motiva sista lovers sira ne'ebé iha talentu iha área oioin, liuliu iha área múzika. So, thank you so much ba imi-nia atensaun tomak. Ha'u Julia Kinidia hamutuk ho ekipa tomak, hasees an husi sista lovers sira-nia futar matan, ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai. So, adeus.